On yiilan min, min mi kelotaako gorko mo waɗata parfum. Mi kelotaako gorko mo ñamminta. Yalten hara han waynodiren ko kun ziwu gootun kun joɗɗinɗaa, mi faalaaka ma few. Mi kelotaako gorko amoowo ka TikTok ɗo wa goo waɗa filtre. Kelotaako on gorko. Mi kelotaako kadi gorko naatoowo e nder boîte hara no waɗa amaturo wa sukawoy koy ka pooɗa. Kelotaako. Yee. Awa gorko non mo mi kelotaako on few. Hara sa rewi ɗo mi rewre to. A yii non o ɓe worɓe yoora takkooɓe. Yoora junngo wula tuuba. Mon frère, mi kelotaako ma, mi kelaaki ma, mi kelotaako ma, mi keloytaako ma. Désolé.